Dyma ysgol Brynalyn. Rydyn ni wrth galon ein cymuned, ond nid yw'n ymwneud â tu allan yn unig. A hyn sydd y tu mewn sy'n cyfrif. Mewn gwirionedd, rydyn ni'n grŵp cyfeillgar. Yn ysgol Brynalyn, rydyn ni'n breuddwydion fawr. Rydyn ni'n meithrin ein disgyblion i ymestyn yn uchel, trwy adael iddyn nhw ddatblygu creadigrwydd, eu herio nhw, eu hysgogi nhw, eu hysbrydoli nhw, yn gwneud iddyn nhw feddwl, eu cefnogi nhw, ac yn rhannu profiadau. Mwyn iddyn nhw gyflawni eu gorau glas. Roeddwn ni'n gwybod eich bod chi'n meddwl ein bod ni'n eitha arbennig. Mae gennym ni lawer o rhain, nifer o rhain, ac un o rhain. Allen ni ddim aros i chi ymuno â'n cymuned.